الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قصتنا اليوم قصة موسى عليه السلام. Ye kiswa pvo ikao ngaridjo enda na hwasheleza na usiku wa leo, nde kiswa ya Mtrume Musa alayhi salam. Ye kiswa yinu ngiyo na faida zindji, hauka ngaridjo wona zitaabu pvo ikao Mtrume Musa alayhi salam haziono hosoni mwa mabani Israil, ne zitaabu pvo ikao mabani Israil waziono harumwa entsi ya Misri. Haizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daiman hadjaaliya kadauzo yo sunna harumwa ye zumbe zahahe hazontsi pia, ya ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yo ulauza mwanadamu harumwa muswiba, harumwa taabu, harumwa mali, harumwa furaha, harumwa swiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yonika swiha ne ili yahulauze. Mwenyezi Mungu yonika mali ne ili yahulauze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yohureya uwade ne ili yahulauze. Ili yadjuwe ukaya, est-ce que we ngodjo subiri bo shiumbe shahahe? Baada pvo kahusubiri na izo pia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hau udjaaliya uka furahani baada yapvo. Haizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatsunguwa mitrume, hatsunguwa ze nabii ne mitrume ike ne maambassadeur wahahe. Kedjatosha uka hawatsunguwa wake ne maambassadeur wahahe hosoni mwa si wanadamu, sha harudi hawafanyisa mitihani hawontsi pia, ya uhandza yadjuwe ya uka est-ce que ngwadjo subiri. Taban, ngwadjo subiri haka wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatsunguwa, hadjuwa ka wandru wendza imani yenda mno, inde maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawatsunguwa wake nde maambassadeur wahahe. Mongoni mwawo, Mtrume Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtsunguwa, hauka Mtrume Musa alayhi salam ake mongoni mwa ma ulul azm. Haizo, wakati Mtrume Yusuf alayhi salam yaenshi harumwa entsi ya Misri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya yaka sababu Misri waenshi harumwa amani na usalama, na neema yindji pvo ikao kudjaka uparihaniha harumwa zentsi zindrwadji, wakati hentsa hankavu eza maizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya Mtrume Yusuf alayhi salam hafanya suluhu pvwadzima no wananya, hasamihu wananya izo pvo ikao ndo wamrenda wakati yaka motro mtiti. Baada yapvo, Mwenyezi Mungu hadjaaliya ukaya Mtrume Yusuf alayhi salam yatsahe wananya wadje waenshi pvwadzima naye harumwa entsi ya Misri. Baada pvala, Mtrume Yakub alayhi salam, weyadjuha ndo no wana, no wadjuhu, wadja wangariya Mtrume Yusuf alayhi salam, waenshi harumwa entsi ya Misri, wadja waenshi ha amani na usalama, wasunguha dua wakauziruma eza maizo, olihe Mtrume Yusuf alayhi salam, yakana ufaume, yakauruma entsi ya Misri, yaka sababu entsi ya Misri waenshi harumwa amani na usalama, na neema yindji pvo ikao kudjaka uparihaniha harumwa zentsi zindrwadji hama nde namna razamba. Baada pvala, mabanu Israil, ake mana banu Israil, shinu ifumbo wekao shinda shido parwa Mtrume alayhi salam, hado parwa Israil, haizo wana hahe, no wadjuhu hawontsi pia, no wadunga yapvo, upara mabanu Israil. Wadja waenshi pvwadzima na Mtrume Yusuf alayhi salam. Baada pvala waenshi harumwa amani na raha. Wasunguha ndo wandru wakauziruma eza maizo. Wende hata pvwapviri pvandza. Wala ma Akbat, wala ma anciens égyptiens, pvwadzima ne mafarao. Wahimi, hawangaliya mabani Israil. Hadzitsobi, wadiwaze neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawapvao hasibabu ya Mtrume Yusuf alayhi salam no wananya, wadiwaze neema iyo. Ye wafanya ndo ukaya wahimi, hawangaliya hadzitsobi, na ubanguzi wa rangi, wahimisa nkodo zindji, hauwana pvwadzima ne mabani Israil. Wataabisha mabani Israil kiasi ya utosha, waonesa utungu wenda mno, wende hata daraja wadja Firauna pvekao. Haka wapeu, raha ne mafirauna, raha ne ma Égyptiens hawontsi pia. E Firauna wala pvo yahadja, hadja hazidisha hutaabisha mabani Israil kiasi ya utosha. Haizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakauzonesa harumwa Surat Al-Qasas. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح يذبح أبناءهم، يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم، إنه كان من المفسدين. Firauna ola we hadja, nge haka ufanya. Firauna waka haka wa pewu, haka adui, ndo Firauna weka hadjeza maza Mtrume Musa alayhi salam. Haka wa pewu kiasi utosha, nana hakana ndrongo hindri haka uzifanya, ndo ka harenge mabani Israil, hawarende watwana, hawarende warumwa, hawarende wandru tsi hindru, hawarende wandru madhalilifu. Hende hata haka urengo wana hawo, ewo watsindza. Haka urengo wandru washe hawo, wafanya ndrongo tsi ndizo. Hayizo mengoni mwa usiku, Firauna laanatullah, hende halala, haono rêve, haono ru'ya, haono tabiri. E tabiri ila imshangaza kiasi utosha. Naye hakaiwona hama mndru hakantsi ulo hashiri. Ye haono ndrongo hindri, ndo ukaya, haono mndro ukauroha hunu Orshelin, hunu mahalani ukuhambao, ukohambwa Palestine, hau Jerusalem, hauka zama za hale, Palestine udo para Orshelin. Hayizo wo mndro ukauroha hunu Orshelin, udja harumwa entsi ya Misri. Maada pvala wo mndro ula pvwaroha Baitul Maqdis, wadja hunu Misri, wangamiza ye mafarao, ne maakbat, ne maegyptien hawontsi pia, ne ze mali zahawo, na hayina hindru pvweka wakaushimiliki, shirantsi mabani Israil, ha usalama na amani. Hayizo Firauna laanatullah, pvwaone rêve ila horukuni, ze ndrongo zila zimshangaza kiasi utosha. Hadjuha, haundjiliye makuhani, haundjiliye wandru maranyigangi, no wandru mafasiri tabiri, no wandru kufasiri ze rêve, no wandru mara masahiri, haundjiliye pvwadzima, hawambiya izo pvwekao, ndo yaziona rukuni. Hadjuha handza adjuwe fasiri yapvo. Hayizo wagangi wala hawontsi pia, wawafikiana ukaya, ngapvadjoka uzala mna mwana, mna mwana uwo ngudjoka mwanamme, harumwa mabani Israil, na uwo ngudjoka sababu ya ukaya, ufaume wahaho be Firauna laanatullahi alaik, use pvontsi, naye ngudjo rithu ufaume wahaho, na uwo ngudjo angamia mihononi hahe. Izo ndeze, iyo nde fikira pvwekao, inde namna wakao, e makuhani, e namna pvwekao, e wagangi, wafasiri, e ru'ya pvwekao, Firauna laanatullahi alaih, ndo yaiwona. Nande heli, izo kweli, izo ndizo djoka udjiri. Hayizo, Firauna laanatullahi alaih, wala umwambe ze habari zila, hashangaya kiasi utosha. Hende harenge décision ka pvwa hayina mwana mbani Israil, mwanamme adjozalwa ngabidi yapvuleshe hitswa. Firauna laanatullah, amrishe majeshi yahahe, hakaundje malahoni, angalie hayina mwana pvwekao, hazalwa mwanamme, kaurenge pvuleshe hitswa. Ndo ndizo wahimi haupvuwa na mabani Israili zitswa wende hata wasili daraja ukaya kapvatsi wanaume wazade wasunguha ngwao wendji. Hayizo wala makonseye wahahe, hau maministri, hau wala wandru wakaofanya hazi pvwadzima naye. Wado tunda wahundru kwatsubuha warumwa, warumwa ngwao washashi. Hauka wandru washe wasunguha ngwao wendji. Wamba mfaume watru Firauna laanatullah. Angalia, ngebidi rire fikira na nyindro adji haukaya. Wandru wazade ngwao wendji, kapvatsi wanaume. Nupvanu wanaume, wandru wadjuka kwa warumwa wahatru, wadjuka wafanya zindziro zahatru. Anda wapvi, nda wanu mabani Israil, haka ma Égyptiens, wakati wo warenge yeze ha nvuu, ndo wakahiruma, warenge mabani Israil. Warende wandru tsi hindru, baada ka wandru waka, ndo waka sababu waenshi Misri, waenshi harumwa amani. Wadiwaza neema yo pia, wasunguha maadui wahaho, maadui wahawo. Baada ya ukaya, kabla, baada ya ukaya, waka wandru wa kheri, waka sababu ya kentsi ya Misri waenshi harumwa amani na salama, sha ha hindri, Firauna laanatullahi alaih, zila pia, kadjazishukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo, wasili daraja uka wandru wazade wasunguha ngwao wendji. Wala makonseye wahahe ni maministri, wambia Firauna, ngabidi hundre, wo mfaume watru ngabidi rihundre namna nyindro adji. No ili rikane wanazidjana, rikane warumwa, watwana, wadjudo fanya zihazi zahatru ndziro ndziro zahatru. Wakati ula, wonde wawafikiana, ya uka, ya wo mwaha, wadjo urantsi kana utsindza, wana mabani Israil, wanaume, omwaha udjo udunga apvo, watsindze. Hayina mwanamme udjo zalwa mwaha udjo udunga apvo, yapvuleshe hitswa. Hayizo, idja ula mwaha pvwekao wawafikiana kwakana utsindza wana. Ezo kiwa Mtrume Musa alayhi salam, hazalwa, weko para Harun alayhi salam. Baada pvala pvo yazalwa, idja omwaha wa pvili ula pvwekao wawafikiana ukaya, pvo zalwa mwanamme, harumwa mabani Israil, ngebidi yapvuleshe hitswa, idja Mtrume Musa alayhi salam, hazalwa. Baada pvala pvo yazalwa, mdzadze wa Mtrume Musa alayhi salam, hazidi uhara na dida, holiho hazaa mwanamme, naye ngumwandzo kiasi utosha, hazidi uhara ukaye mwana hahe, ngudjuka urongoa apulashe hitswa ni Firauna lanatullahi alayhi. Hayizo hakantsi ntso djifikiri, adjifikiriya, engudjuka ufanya namnadje. Baada yapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuhiyisha, ha namnadje. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahuisha mdzadze wa Mtrume Musa alayhi salam ya ukaya, webo mdzadze wa Mtrume Musa alayhi salam, renge mwana haho uwo, renge mwana haho uwo, umbambe mba nguo, umvaze mba nguo, sha handani, renga wana mbao, ufanye mna sanduku, urenge mwana haho uwo, umtriye yapvo, umvurize harumwa mro wa madji wahe Nil, nawe utsikene harara, be mwana haho uwo ngudjo rudiya huredjeyi, na uwo ndrume yahangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo urongozo mdzadze wa Mtrume Musa alayhi salam. Hayizo zila piya mdzadze wa Mtrume Musa alayhi salam ngena yakini, nguzifanyo ha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uyamnike ilhamu ila yakaya afanye namna ila. Hayizo mdzadze wa Mtrume Musa alayhi salam harenge wana mbao, hafanye mna sanduku, hawafanye mna bweta, harenge Mtrume Musa alayhi salam, hambamba mba za nguo, hamtriya pvala, hamvuriza harumwa mro waho Nil. Hayizo, eza djiri hindri, ndo ukaya, emna sanduku ola, handiso djenda, ha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hende hata hawaswili harumwa ye palais ya Firaun, le jumba la Firaun, ahula mahala ni pvwekao ndo Firaun lanatullahi alayhi yaenshiwo. Hayizo wala majirani pvwekao waka karibu ne kasri ya Firaun, ne le jumba la Firaun, apvo waone mna sanduku djinda pvo madji dju. Warambiyo, wende, warenge mna sanduku ola, wambuwa, watsohundra ola mna imwana.